Ngene kwona ati endia ba matunda na thiurunkia ba into bia kwendia ni bo hawkers kuuma Marima ni baugite ngavana Njuki narianite na murandi jwa kubakira antu a kwebuka riua na mbura thokone ya Marima kinya nyuma ya gukurukira kinyamara kwa kagita karaya. Indi baugite batiri ugoti mwanka bethire bakithangikairwa na kubuthirwa untu bara bakwiria ngavana kwa kanya mubunge wabakire antu a kwithira, ara bakethira bagititha mbura na kinya riua. Martin Mugambi na nteto ii. Mathina ma ekuru na nkinya akuru bara baturaa kwenderia matunda na nkinya into bingi ibandani rutere rwa barabara thokoni ya Marima wandi ya Muthambi matwete Karima muthenya we munthi, bakiugaga mianka nwa kibao abaturaga kwenderia mburani tukuni na nkinya ntagani, indi thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi ituraga kubauma nyuma na ugoti ntugu gwa ntugu. Riu kiria giguturia ni mbura geguturira, matunda makathuka ta mama, makondobia makathuka, mababai makathuka, no lakini gutirio tukarega gwitua ceci ya kanju, o ntuku cionthe ona gukiuraga ona kwarite. Tuturaga twi bauriria miaka na miaka tukiragwa tukaakirwa, no indi tutiakagirwa. Na uteterio twona na ceci noka turutaga o ntuku o ntuku. Bakiaraniria na andiki ba ndeto, bariuga ibari na wirigiro burito, wirigiro bunene, na ngavana Muthomi Njuki kubakira ibanda nda bantu egaega kwenderia, indi mwanka munthi mathina no amara. Uma ta uma Muthomi Njuki, Marima tugakuririkanira mbi. Ona kethirwa utumenete ri, utitikirie uria ukwenda gutwakira, ona kethirwa no mugitonga umwe erutura, auga, "Ni nkuruta aka mama ukomboni," ri, utitigane na watutethie. Muthomi auga, "Ii, twona turaithe na metho, metho mau maende maguuke matwone gikundi giki kuuma muthenya wa umunthi." Na gwatuika ati guturaithiriria, atigatume antu ma ceci ya kairi. Ni twatiganirue na twatiganirua bururu. Ka Muthomi Njuki ukakuromba kura ukimenyaga utishughulikira antu ba Marima, ona ti kaba wikare utirombete. Kuthukia mantu, bariuga mubunge Mwindu akubanga kubakira nyuma yao kumwandikira barua, bariuga thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi bararegana na waki bwa ibanda bibu. Na ni tukwigua tururite mono ni baria ba, ni kansu iria yacokirie muranga, bwatuika muranga utiturwa. Baturite lori ithatu, ya inya bacokua nayo. Twijite gwakirwa ni Mwindu. Na majinga, na majinga, raini muranga wa season ni wakamatirwe, maiga ni makamatirwe, tutigira gintu gutina o baria kiri. Riu indi ri, urigua uruku ni gwatuika kwi muntu ukwenda kwirutira gututethia. Kuumania na mama baratuma ntumwa kiri ngavana Muthomi Njuki bakimuragia kurauka bantu agu na kubera ntugu ira akubakira. Ona Muthomi nakinyirwe ni nteto iu, nontu atwiraga turaithe na metho aki, na twaraithire na metho, na nkinyagia twamucokia ku, na riu atikwenda kumenya kethirwa tiyo nika tukurirwa. O ugu Muthomi Njuki nagwe, utwitaga thaa 12, uthiite guturumia 200 mwanka rimwe, nobu tukwenda ukinye gikaro giki kia Marima. Wone Marima ino ni nyamaru. Indi ga tukarigwa atiri, utongoria wa Muthomi Njuki ri, ga gwiku araga wega, na kuu kungi utiaraga wega. Gwatuika mutumwa gutwakia thoko tene tukaririkanaga. Indi 200 mau mukwona mutwitire, 200 magatutethia na mbira matitethie no mwana wakwa uria uri mucii. Muthia muthia baugite bo batikorwo bagita kanju kiri thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi bakiendagiria mburani na nkinya ntagani. Twarwa tugakirwa thoko, tugakirwa ya ngoroba, na thaa ino Muthomi ga tukurirwa, turiritwe ni twi anyamaru. Indi ga twauga atiri, ona ceci tutiria. Kansu matikanambitie mbia, nontu tago turamakire mono, nontu turauriritwe turakari ta nguku. Ona ta riu ugu ndigua mwiri wakwa mabindi makiricana, ni mpio ya igoro. Na kariua kiriti kunyara ugu twikarite na kariua, nio turingwa ni kariua, ati no katwonie imuntu jiukite na imacini jiukite gutwitia kansu. Twauga, "Ha! Ciegana ni ciegana." Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.